Ekkert búst í dag? Er ekki komið tíma nýja brandina, ég alveg? Nó ekki er í vinnunni. Allir í veikindum þessu dagana. Ég tek morgunvaktina á morgun. Þú sefur. Þeir voru við uppgröft hérna í gærkvöldi og komu niður á bein. Hvað heldur þetta séu ykkur á fornminni eða? Þetta er nýlega mikil að halda. Það var að finnast mannabein í ámun heim. Bein? Það er aldrei sem mannabein. Heldur þetta geti verið hún? Þeir hafa ekki hugmynd. Það veit enginn neitt, það veit enginn hver deil. Hanna Rautadóttir sá síðast 24. júní árið 1995. Bara svo það sé alveg skýrt, þá hefur ekkert verið staðfest ennþá. Þið væruð ekki hérna eða helduð ekki að það væri hún. Þau veitir alveg hvað það þýðir. Eða það? Meina, við vitum ekki einu sem hvort þetta er hún. Við vitum alveg að þetta er hún. Við erum helst að reka okkur á og það er ekki til sérstaklega mikið að gögnum frá rannsókninu á sínum tíma. Er þetta skil okkur einhverju, svona konkrét? This was quite a blow from the form of it she was hit with a heavy item with uneven surface. Could be the side of a very large hammer or a rock. Þetta er ekki fyrnt. Við færum í fangelsi, annars ykka. Slekkum aðra ás. Ég veit ekki. Og í 100. skipti, nei, ég lagði ekki á hana hendur. Ég var með giftum manni þetta kvöld. Sem skilaði sér í klóðuru. Ég... Í öll þessi ár hef ég sagt já og amen. Við búum fór nóg að því. Viltu mamma því? Nú kannski get marga mánuð eftir eða. Hvað heldur þú? Ertu með eitthvað annað vaktablaðið við hinn? Hvernig er að vera orðin mamma og vera með þetta samviskunni? Og það er eitt sem ég hef aldrei skiljað það hvernig anskotan þér tókst að samfara okkur það að við ættum að ljúga. Vissi bara ekki betur, við vorum dauðadrukknar, við vorum dauðadrukkin börn. Þú getur alveg lífa með því að allir viti hvað þú gerir. Alveg mér, og þið er búin að steinþegja yfir sig í 25 ár.